Eile õhtune ilm polnud just väljas tegutsemiseks soodne, ent solidaarsusketti moodustavaid inimesi see ei heidutanud. Päris õlgõla kõrval küll ei seistud, aga kohale oli tulnud siiski märkimisväärne hulk toetajaid. Arvestades ilma, mis oli siuke veidike närune eile õhtul, oli meil tegelikult üle ootuste rahvast. Me lugesime kokku, et me on kindlasti üle 1000 inimese, kui palju täpselt me ei tea, võibolla 1100-200 kuskile sinna kanti. Ja see oli tõesti väga meeliülendav kogemus, et nii inimesed tulid välja isegi siis, kui padu vihma sajab kallab alla ja inimesed viitsisid oodata, et pool tundi, et kett valmis saaks ja see oli väga super. Ketti suhtes oli vastakaid arvamusi sotsiaalmeedias. Osa inimesi arvas, et see on Balti ketti lörtsimine, osa aga, et sellistest aktsioonidest polevat kasu. Mõju avaldate selles mõttes, et see protest muutus palju suuremaks, kui me eeldasime. See vaadab kolm Balti riiki, vaid lõpuks tuli samal ajal kaasa 32 riigis meeleavaldused. Et oli Toronto, oli Seattle, oli London, oli Berliin, oli Tel Aviv. Et üle väga globaalseks ürituseks läks ja siuke avalik surve, ilmselge survestab kohalike valitsusi, et nemad tegutseksid, võtaksid sõna Valgevene teemal ja survestab see läbi ka Lukašenkot. Kui palju see kõik tegelikult mõjutab sündmusi Valgevenes, on keeruline ennustada.